Oras satu bulun dia kamata raja na tasuripana dia keraja panuturi ison roa wamang do dia munang dang na mangajari mana mangguruyau dihamu saluhuna nak kana penaksangapan di partikyanon dia rorokku polna patol hasodo ima tuak kadongan persiajar terlumuwi ma tuak kasudut na poso na makarikoton adat batak taan na uli khusus pembahasan menang si taringot tatta di partikyanon ima taringot mandok hata sian horong ni hula-hula manang tulang ditiki acara pernikahan manang mandok hata tu pengantin sian uduran ni hula-hula do tulang ditiki napasa ulus di nama mandok hata hita tu pengantin di acara pernikahan perjulu sahali tadok mahatatta tu naturas ni pengantin ni tadok ma ima hata moleate perjulu tutu hatta nah selanjutnya tadok ma pabuana lasro hatta di harrota di ulau ni jala tapangido tutu hatta asa agi di lehon di amang burut tadok na burutai hahi pasom do gajang dimur suang soni manang kabas samotan tersonom ma donot tahata tu amang burutta do na burutta parjulu sahali tadok mamoneate tutu hatta perdengkap basa di dengkap basana di asini rohana di hita di hamu nabor nami do amang bor nami las rohanami inang ujak persaripeon ni bere nami do buru nami sungu dia las ni rohamunai sungu nido nang las ni rohanami di partikyanon pangiduan nami ang yang nami tuamat tarewata senggiok ma di lehon di ho amang boru do di ho nang boru ahi pasom do gajang ni umur suang lima nangat kapas sangutan asa do nami ma song kata ni dua asa do hadupang ma tugu-tugu di lobbu ado ratiti tugu-tugu ni horbo nang sorma tua maho amang boru do to na boru pairing-ring pahoppu sahat tu nomor nini sahat ma tu nomor nono persong lima hata si dohonotta tu amang borutta do na borutta ima na toras ni pengantin tu sikuli tadok mamusi hatatta tu pengantin hata si dohonotta tu pengantin ima na perjulu ucapan selamat ima ucapan selamat berbahagia dohot dua restu jala pengiduan manang harawatta dinasida israna tadok ma sonon hatana perjulu sahali hami sian tulangmu karena tulangmu disong donon nami ma dihamuna dua selamat berbahagia ma dihamuna dua diberi nami do buru nami anggiok ma persarabio muna dinang ucap di hari nauli di partikyanon gabi keluarga na berbahagia keluarga si piruon keluarga si balas ni rohama rumah tanggamu tu saluhut keluarga jale si sangat ma di koran itu hatta jale tadok ma musi hatau pasa manang pangidua tu matari bata na perjulu atau pasa si honotta ima asahot persaripem ni nasida na paduahon asa situ buan anak situ buru nasida angge gabi asa jagar di hanguluan na patuluhon asa dapotan akka pasangotan na uli pasangotan na dinggan lau mendalani rumah tangga nasida na papaton ima asa sahat gabi sa horas sa horas nasida ding mendalani rumah tangga nasida donot tama atau pasa ima upasa sinak kening na parjulu asa hok rumah tangga nasida donot tama songono katana asa digijeng marirang ditoro ma panggonggonan persaripio muna ma nasu jadi sirang
tot dimuna kot marsi kongkonan pasana paduahon ima asa angget gabe nasida asa tuba laklak tu sikuru didolok ni perbatua tuba nanak tuba boru mahamuna dongamu matong satu nasa hormat dua pasana patuluhon asa anggiat dapotan akka pasamotan nauli pasamotan nadengkan totong tama hata pasa manang pangiduat tomat tarebata asa bonani puli ma didolok ni stapongan dorma tong dihamu akan nauli luju-luju ma dihamu nang akka pasamotan upasa napapaton ima upasa penutup donot tama atau pasa anggia sahat akan nauli sahat akan nadengkan sahat sahani sulu tinugu tubot tian nunga sahat ojak per rumah tangga muna sesahat mahamu leleng mangulu sahat tupang gabian sahat matu perurasan matutu dia mah bui berguna bermanfaat tips na pinasahaton tuita saluna terlebih matu akadongan persiajar jaka sudut na posok horas mari kita saluna salam dari YouTube sandeli perbakpahan horas